Pecché te ne si ghiuto? Io nun t'aggio fatto niente, te si scurdato 'e me? E comme me pozzo scurdà 'e te, figlio mio? Tu nun può capì a mammà, pecché si ancora piccerillo. Ma ricuordate, arricuordate ca stai sempre dint' 'o core 'e mamma. Mamma toja, mamma toja nun t'abbandona maje, hê capito? Io t'aggio cullato, t'aggio tenuto 'mbraccio, figlio mio, comme me putesse scurdà 'e te? Tiene a mammà, tiene, ccà stanno tanta solde, mo vene Natale, fatte accattà tutto chello ca vuò. No, mamma, nun voglio 'e solde, voglio a te pecché tu si 'a mammarella mia. Mammarella. E tu cunusce 'o significato 'e sta parola mammarella? Mamma. A me 'a parola cchiù doce che esiste 'ncopp' 'o munno. Ca 'a primma parola appena nasce nu criaturo dice, Mamma. E tu sta parola te l'hê menata sott' 'e piede! Ma io t' 'a vulesse venuta a accirere pe chello che hê fatto! Ma nun ne vale 'a pena. Hê preferito 'o lusso, 'a ricchezza, 'e denare e non l'affetto 'e tuo figlio Michelino! Carmè, perché io nella mia povertà, io so' cchiù felice 'e te! Mentre finché tu campi puorte sempe stu rimorso dint' 'a casa. Sta tragedia che hê fatto succedere, t'hai 'a purtà pe tutta 'a vita. E che tiene 'mmano tu? I soldi. No, Carmè. L'ammore nun s'accatta ch' 'e denare, ma co' cavolo!